Giras mas bro. Ini mas bro. Asik. Gimana mas? Sadu. Mendem. Mendem kewal.
mochi mas bro. Ini juga dijual. Saya ambil yang ini mas bro. Akhirnya ini bodinya panjang, burungnya mapan, udah gak tua, mulus. Yang lain banyak mas bro pembeaannya. Ciri-cirinya saya ambil yang ini, bulu dada hitam mas bro, umur udah mapan, dan lingkaran mata hitam tebal, paruh hitam tebal, ekor panjang mas bro. Saya pilih yang ini. Ini saya beli dengan harga 50 mas bro, karena udah rawatan 1 minggu tambahnya. Oke mas bro, ikuti terus konten-konten saya, channel saya, cara saya merawat burung terucuan ini sampai enggak giras lagi mas bro. Tunggu video saya selanjutnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe mas bro, biar saya semakin semangat. Ngomong apa? Makin lagi. Piro mbah iki mbah? Piro? 50 mas bro. Saya ketemu. Saya. Masalah dirimu. Makasih. Iya mbah, sama-sama. Kuwi tak tawari yang 30 ya. Ngopi mas? Oke, terima kasih mas bro sudah menonton. Siap. Bejane sama mbah? Iya. Tako mulih mas bro. Terima kasih menonton, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Mas.